aku akan buat video tentang Squishy Collection. Jadi sebelum aku memulai video ini, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Jadi Squishy yang pertama ada Love. Next yang kedua ada Love. Next yang ketiga ada Waffle. Next yang keempat ada Pup. Next yang kelima ada Dodo. Next yang keenam Penguin. Yang ketujuh, next yang terakhir ada Penguin. Bebek ini namanya. Udah segitu aja videoku. Bye.